Bueno, amigos, ya estabais pensando que no había vídeo hoy, ¿eh? Creo que iba a dejar yo tirado. Bueno, si nos dejan los pájaros, este vídeo va a tratar del tema que ayer en el directo estuvimos hablando ahí tal y cual, pero como en directo no es lo mismo, me pongo más nervioso y ya no sé qué digo. Entonces va a tratar de cómo pasar huevos o pájaros de unas parejas a otras. De eso va a tratar. Por ejemplo, vamos a ver. Supongamos que tenemos una pareja que nos ha abandonado los huevos y lleva incubando 5 días. Nos ha abandonado los huevos, se los queremos pasar a otra pareja por otras circunstancias. Vamos a suponer que nos ha abandonado los huevos y lleva incubando 5 días. Y tenemos otra pareja que está incubando pues los mismos días. Día arriba o día abajo. Día arriba o un día abajo no supone nada. Pero los mismos días. Eso sería lo idóneo. Un día arriba, un día abajo. 2 días arriba, 2 días abajo no supone nada. Que más o menos lleve los mismos días de incubación. Pero la mayoría de veces, como sabéis, a la que le queremos pasar, o están más más días o menos días que la pareja que le queremos pasar. A ver si me explico. En este caso, es la pareja que nos lo abandonó. Ya os digo que si está más o menos los mismos días, un día arriba, un día abajo, es lo idóneo. Pero normalmente pues están o más días por encima o más días por debajo. Ya sabéis que lo ideal es que lleven pues poca diferencia, como digo, para que cuando nazcan pues que no, ellas no extrañen. Por ejemplo, otro ejemplo que voy a poner. Una pareja que ya está cumplida, que ya debería de haber sacado. Pues no podemos meterle huevos de otra pareja que lleve, por ejemplo, 4 o 5 días. Una ya lleva 13 o 14 días y no podemos pasarle huevos de otra que lleve 4 o 5 días. ¿Por qué? Porque si la primera pareja ya supongamos que lleva, como os digo, los 14 días de incubación, 13 o 14, que muchas de ellas sacan a los 14, como sabéis, está cumplida. Es decir, está cumplida ya. No deberíamos meterle huevos con 4 o 5 días. Os lo explico mejor. 14 días que lleva incubando la primera pareja, más 8 o 9 días que le faltarían aún por sacar a la segunda pareja, pues nos meteríamos de incubación en 22 o 23 días. Y con seguridad, porque la hembra lo abandonaría, porque son demasiados días, y entonces se levantaría y abandonaría la incubación. Normalmente la hembra, salvo en algunos casos, ya os digo, salvo en algunos casos, pues se levantarían de incubar. A los 16, a los 17, a los 18 días, unos 2, 3 o 4 días después de la incubación, o 5 días como máximo. Pero ya os digo, eso depende de cada hembra, puede variar. Hay hembras que a lo mejor a los 16 días ya se han levantado, si tienen huevos claros, y hay otras que pueden tener, estar 20 días y están incubando. Pero ya os digo, es que depende de cada hembra, eso puede variar mucho. Pero por lo general, a los 3 o 4 días después de estar cumplidas se suelen levantar. No nos podemos fiar. Aunque algunas estén más, pero como no lo sabemos lo que van a hacer, porque los pájaros son muy improvistos, ¿sabéis? Y lo que hacen una vez no lo hacen otra. Lo que hacen una vez, otra puede variar, quiero decir. Entonces es mejor curarnos en salud. Que no pasen muchos días de la incubación. Lo que sí podemos hacer, por ejemplo, es una hembra que lleva los 14 días, pues meterle huevos que lleven unos 11 o 12 días. Que se llevarían 2 o 3 días de diferencia. ¿Comprendéis? Una hembra que, por ejemplo, lleva el periodo ya hecho de 13 o 14 días de incubación, pues sí podemos pasarle huevos que lleven 11 o 12 días, que le falten 2 o 3 días por salir. De esta manera estarían incubando unos 15 o 16 días o 17, con más posibilidad de que si no los saque, no se levante y no los críe. No me dejan. Vamos a ver. Otra cosa. Ya sabéis que cuando se superan los 14 o 15 días de incubación, es lo que os digo, que tenemos riesgo de que se levanten. Ya os digo que hay hembras que se levantan antes y otras después. Pero el riesgo está. Os lo repito porque es que el riesgo lo tenemos. Y a mí, en su día, pues me pasó. Hoy ya no me pasa, porque yo siempre intento buscar las mejores combinaciones. Ahora, venga, por ahí claro, ¿no? Más o menos. Yo creo que no vaya a aclarar, pero bueno, alguno pillaréis algo.
Ahora vamos al contrario. Supongamos que la pareja, digámosle, la pareja 1 o pareja A, para saber que la madre biológica, os quiero decir, la primera pareja, lleva incubando unos 8 días. Y la pareja que se lo queremos pasar, es decir, la pareja B, la segunda pareja, lleva 11 días. O sea, la primera 8 y la segunda 11. Es decir, que la segunda pareja lleva 3 días más. En este caso, la primera pareja, la A, sacaría a los 11 días. En vez de a los 13 o 14, sacaría a los 11 días. Sacaría 2 o 3 días antes de su fecha. Esta operación sí se puede hacer. Que saquen antes. A los 13 o a los 14 días. ¿Comprendéis? Que saque antes de los 13 o 14 días, no. Quiero decir. Que saque sacando a los... Sí, que saquen antes de los 13 o 14 días. Sacando a los 10 o 11 días, que no hayan cumplido todavía los 13 o 14 días de incubación, así me explico, pues sacando a los 10 o 11 días, normalmente no pasa nada, suelen criarlos bien, porque nazcan 2 o 3 días antes de su fecha. Normalmente ahí no pasa nada, suelen criarlos bien, no extraña. Otra cosa sería que la pareja sacase pollos con muchos días de antelación. Esto ya es cuando ella es más extraña, que no se haya cumplido el periodo de los 13 o 14 días y, por ejemplo, saquen pollos con 7 días. Que le hemos echado huevos de otras parejas que estaban ya... Entonces sí es cuando ella extraña. Por ejemplo, una pareja que lleva... Por eso os digo de los muchos días de antelación. Por ejemplo, una pareja que lleva, en este caso, 7 o 8 días de incubación. Meterle huevos que esté al salir de otra pareja... ya cumplidos con los 13 días, 12 o 13 días, pues entonces sí corremos el riesgo de que cuando saque no les dé de comer. Porque extrañe que nacieron tan pronto, ¿comprendéis? Aunque hay casos de todos. Hay hembras que los crían y otras que no. Otras, pues sí, también lo que pasa es que los sacarán. No se van a levantar, los van a sacar muy pronto. Ya sabéis, este es el caso que he puesto, que llevan el periodo de incubación, pero lo sacan antes. No sé si me estoy liando un poco. Que le salen antes de que ellas cumplan. Muchos días antes. Por ejemplo, ellas llevan incubando nada más, como ya he dicho, 8 o 9 días, y entonces meterle ya pollo. Entonces muchas de ellas lo extrañan. Dice, vamos a ver, si yo la cuenta llevo 8 días incubando, ya han nacido los pollos y ahí se escaman ellas mucho. Ahí es cuando ahí está el riesgo. No se van a levantar porque ellas van a seguir incubándolos. Les van a dar calor, los incuban, pero no los embuchan. ¿Comprendéis? Ellas, aunque saquen antes de tiempo, muchos días de diferencia, porque ya os digo, si son 2 par de días o 3, no lo extrañan tanto. Pero si ya sacan con muchos días de diferencia, entonces ellas van a extrañar. ¿Y qué pasa? Que sí que van a seguir incubándolos como si lo hubiesen tomado, como si lo hubiesen aceptado. Le van a dar calor, pero no le dan de comer. En muchos de los casos. El mismo caso que os he explicado con los huevos, pues pasa con los pichones. Si le pasamos pichones. Si es una pareja con 10 días, lo que os vengo a decir, más o menos le metemos pichones de otra pareja, pues nos lo aceptará con más seguridad. ¿Comprendéis? Ya lleva 10 días incubando y le metemos pichones, aunque ella no ha llegado a los 13 o a los 14, pero ya lleva 10 días incubando y el periodo que lleva incubando es bastante largo. Entonces, al meterle pichones, con esos 10 días de incubación que lleva ya, pues ya no extraña tanto. Yo a veces lo hacía y a veces lo puedo hacer. Pero si lleva incubando 7 o 8 días, le pasamos pichones, ya os lo que he dicho antes, sean más grandes o sean más pequeños. Si llevan incubando 7 o 8 días nada más, le pasamos pichones, pues normalmente lo que digo, que no nos lo van a embuchar. Y recalco, porque alguno me va a decir, Juan, que yo llevaba hasta días, yo le metí, si me los tomó, que yo no sé qué, que yo no sé cuánto. Pues lo recalco. Cada hembra o cada pareja es un mundo, ¿comprendéis? Ninguna es igual. Yo he visto de todo. Parejas con 7 días de incubación, pasarle pájaros. Con 5 o 6 días, fijaros, una semana incubando una pareja y pasarle pájaros ya, no recién nacidos, sino pájaros con 5 o 6 días.
¿Sabéis? Con 5 o 6 días, fijaros. Y criarlo sin problema. Y otras parejas, pues ya no. Ya han dicho, no, hasta aquí llegamos. Es que depende de la hembra, depende del macho, depende de la pareja en sí. Sobre todo de la hembra. Porque si el macho ve que la hembra le da de comer y tal cual, yo creo que los termina aceptando también. Pero ya os digo, eso lo hacía yo y si lo tengo que hacer, pues lo hago. Pero cuando no hay otro remedio y cojo y me la juego. Es cuando no queda otra esa. Y hay que jugársela. Normalmente yo suelo tener, por si me pasa algo así, pues siempre suelo tener para hacer combinaciones, porque como ya sabéis, yo normalmente tengo 4 o 5 parejas incubando a la misma vez, o un día por encima, o un día por debajo, y eso me viene muy bien para ahora hacer combinaciones de pichones que salen más atrasados y tal y cual. Entonces puedo jugar muy bien con eso. El que tiene pocas parejas no le vienen bien las combinaciones. Si a una pareja se le queda un pichón atrás, no tiene otra pareja para pasárselo, es más difícil, es más complicado. Yo también es lo que pienso, que yo siempre antes de hacer una combinación, de la que mejor me viene, la que lo pienso antes de nada. Antes de nada, yo no cambio a lo loco y luego pues decir, pues mira, pues ya se lo he pasado a esta, pues se lo he pasado a la otra. Pues no, tengo que mirar y pensar bien las posibles combinaciones que puedo hacer y hacer la que más me convenga. También en este caso yo podría hablar porque, como ya sabéis, lo que pasa con lo del campo, con los nidos. Hay gente pues que se los pasa a las Canarias. Eso no podemos esconderlo y eso es asistido y va a asistir toda la vida. La utilizan de nodriza, digamos. Pero bueno, es un tema que de nada sirve hablar. Ya da igual, ya sabemos lo que pasa y bueno, por desgracia, siempre va a seguir haciéndose esta práctica. Luego uno dice que se estaban podando, que si se rompió la rama, que si el otro que estaba lloviendo y estaban helados, que si no sé qué, y ya sabéis lo que pasa con todo esto, no me estéis darle más vueltas. Y encima lo peor de todo esto, que encima, pues, no saben ocultarlo, son muy malos ocultándolo. Son malos actores, digámoslo así, malos actores. Bueno, y un saludo y espero que sirva de ayuda. Yo, por ejemplo, aquí os lo he apuntado porque yo empiezo a hablar y no termino. Y algunos habéis pillado algo, habéis pillado sí, pillado no. A lo mejor yo también me he equivocado en alguna cosa, pues así, de sopetón, pues como me viene la cosa. Os he apuntado aquí, para que lo veáis, por ejemplo, lo que he dicho. Un resumen. Vamos a ver si lo veis ahí bien. Si veis que está, paráis la pantalla, lo ponéis en pausa y lo veis con mejor detenimiento. Por ejemplo, la primera pareja. Que por ejemplo, vamos a poner que, como lo he explicado, que tiene los huevos claros, que lleva 14 días de incubación, 13 o 14, y tiene huevos claros y no ha sacado. Se lo queremos pasar a la segunda pareja, que lleva 5 días de incubación, pues entonces ya en total serían 19 días, serían demasiados días, se puede levantar la hembra. No hacerlo, ¿veis? Que a lo mejor luego la hembra sigue incubando, pero que ya os digo que la hembra, pareja, los pájaros, no hay quien los entienda. Pero nos arriesgamos, que a mí se me ha dado el caso de hacer una operación de estas, no tener otra cosa, abandonarme esta pareja, los huevos, no tener otra cosa y tener que pasárselo a esta con la incubación ya completa. Arriesgarme. ¿Qué ha pasado? Ha habido veces que cuando los huevos han estado, que le ha faltado mejor un día para salir, o incluso han estado los huevos ya picados, me lo ha abandonado la hembra, se ha levantado y dice aquí os quedáis. Por eso esa combinación con tantos días de diferencia no es aconsejable. Otra pareja, 14 días, igual que la primera. 14, puedo decir 13. Segunda pareja, incubando 11 o 12 días de incubación. 15 o 16 días en total se tiraría incubando. Eso sí se puede hacer, ¿veis? Sí. 14 días de incubación o 13. Le echamos huevos que le falten un par de días para salir. O 3. Entonces se tiraría 15 o 16 o 17 días incluso incubando. O 17. No pasaría nada. Ya sabéis que ellas por encima se suelen tirar algún día más. Hay parejas que a mí se me ha dado también, que ha dado el día justo y prácticamente otro día se ha levantado. Ahí es que la hembra, ya os digo, no la entienda. Por ejemplo, otra pareja que lleva lo que os he dicho antes. 8 días de incubación.
Pues se lo queremos pasar a una pareja que lleva 11 días de incubación. O sea, más que ella, van a salir los pollos antes. Van a salir los pollos a los 11 días. Sí se puede hacer. Porque van a salir 2 días antes. Ya la hembra pues ya lleva 10 días por ahí incubando. ¿Comprendéis? O 11 días y ya es más posible de que no los extrañe y si no los tome. Pero bueno, esto ya es orientativo, de arriba, de abajo. Y dependiendo mucho, lo digo otra vez. Dependiendo mucho de cada pareja. De cada hembra. Más o menos de arriba o de abajo, ¿veis? Aquí lo pongo. De la tabla esta que os he puesto. Bueno. Yo ya, por mi parte, he terminado. Yo me entiendo muy bien. No sé si a la hora de transmitirlo lo vaya a pillar, porque es muy seguido, no dejo pausa. Y los pájaros estos que no se callan, pues a ver qué hacemos. Vosotros decídmelo a mí. Mirad, esa Isabela que estáis viendo ahí en la pantalla, ese que os comenté en el directo que estaba más muerto que vivo, que yo pensaba que otro día iba a estar muerto, vamos, que hubiera apostado 100% que ganaba. Y ahí está el tío, ahí está cantando. Por la noche con la cabeza, embolado con la cabeza en la rejilla, y por la mañana estaba encima del palo. Pero es que cuando yo hice el vídeo de directo estaba cantando, que me quedé alucinado. Pero que está fuerte. No es que esté flojo. Que está fuerte. Sube, ¿ves? Ya está arriba. Esa es Isabela. Ahí está, que lleva los probicos, lo lleva en el agua. Lo que pasa es que el bebedero es azul y no se nota. Pero lleva. Entonces ahora se lo echaré por unos 4 días por ahí. Pero que está, tío, queda con la clave. Está claro. De la noche a la mañana así, es que porque das con la clave. Cuando va uno a problemas directos, lo pasa eso muchas veces, los pájaros no mejoran y mueren porque los tratamos, me incluyo, y no los tratamos de lo que tiene. Pero claro, como pueden tener tantas cosas, a ver cómo uno no va a tener un medicamento para cada cosa. Y tampoco sabemos lo que tiene. Para eso hay que analizarlo y qué tal y qué cual. Pero bueno, yo con lo que trabajo me va muy bien. Una cosa es para procesos respiratorios y gastrointestinales, como es lo que le eché a Isabela. Y la otra cosa es para cocidio, problemas gastrointestinales. Lo mismo más o menos, pero lo que pasa es que aunque más o menos sea lo mismo, unos atacan unas enfermedades y otros otras. ¿Comprendéis? Entonces tenemos que dar con la clave. Si damos con la clave, yo lo tengo comprobado. Cuando un pájaro se pone volado, que tal y cual, y le echo lo que le eche, si a otro día en un día nada más, si no ha mejorado, es porque no le está haciendo nada. Se le nota, vamos, de un día para otro se le nota. Si damos con la clave. Pero bueno, esto de los medicamentos ya sabes que es muy jodido, esto está ya muy eso, porque se ha abusado mucho. Y se ha abusado mucho y mal. No solo con los pájaros, con las personas también. Entonces, cuanto menos tratemos a los pájaros y les echemos de nada, mejor. Que no hay más remedio que en todos los sitios los pájaros, algunos se ponen enfermos, no hay más remedio que tratarlo y tener algo para poder curarlo. Pero no echarle ahí a lo loco, y ahora si esto no funciona, echarle del otro, y ahora me han dicho que me han dicho que esto ya le he echado una semana, y ahora me dijeron que eso y también se lo he echado otra semana, y el pájaro sigue igual, y entonces lo que hacemos es, si el pájaro tenía algo, es matarlo del todo. Porque no tiene defensas para tanto medicamento. Bueno, señores, ya está. Ese pájaro que veis, Isabela, es un pájaro con muy buena puntuación. Pero bueno, que los buenos también se van. En este caso, se ha salvado. Yo no daba una peseta por él. Si todavía lo estoy viendo encima del palo y no me lo creo, ¿cómo vería yo al pájaro? ¿Cómo lo vería? Para decir yo eso. Ah, voy a enseñar ya el que le he echado a la pía amarilla. Ya que estamos, os lo voy a enseñar. Mira, esta es la pía amarilla, que sabéis que le metí varios machos y tal y cual, y no quería que eso, y le metí este verde. Y lo aceptó. Fue a metérselo y se agachó y la pisó. Mira, qué pájaro más guapo. Mira, timbrado auténtico. Y de cascabel y de profundo, y bueno, es que cuando uno trabaja con buen material, y la hembra, fijaros que hace hembra,
Esta que me la dejaron, me la dejó mi amigo Valentín Guillén. Y ya la ha sacado él. No sé si la ha sacado una postura nada más o dos. Creo que la ha sacado una nada más. Y él ya ha sacado sus pájaros y dice, Juan, ya no crío más. Fijaros cómo él es, que hoy he hablado con él. Me dice, Juan, ya he gastado las anillas que quería sacar, ya no saco más pájaros. Y hay hembras que las tiene con una postura, otras con dos y otras, como digo, con una postura, ya las quita de criar. Él saca X pájaros, los educa para concursos. Por ejemplo, saca unos 30 machos y ya no quiere más. Y con eso ya selecciona para concursos y punto. Y saca unos pajarazos todos los años. Y entonces él llega y ahora me dice, Juan, me quedaba una hembra incubando y estaba temblando de que tuvieran los huevos pisados. Y estaban los huevos claros. Y dice, hasta me ha alegrado. Fijaros lo que es, que nosotros... Bueno, a mí me da igual que alguna postura me falle, ¿no? Pero vosotros mismos que me estáis escuchando y diréis, lo mío no pisa, o ha sacado y se la han muerto, o esta no pone, estáis deseando de sacar un pollo. Y fijaros, hay criadores que están deseando de que las parejas estén claros para no sacar más y separarlas. ¿Cómo cambia la cosa? Ese es el oro molido. Ese es el oro molido. Allí está, lo tenéis, el Isabela. Que no es este, el que yo he puesto. ¿Lo veis? Ahí está el que os digo que estaba malo. Ese es. Estaba repasando ahora mismo. El oro molido está ahí arriba. Es que parece verde desde aquí, pero no. No es verde. Para que veáis que yo no os engaño. ¿Lo veis? Como no es verde, ahí está. Está tapado. Eso tiene un reclamo que le entran hasta los machos de perdiz. Mira que ese como... Ya está cantando. Es el Isabela. Mirad, mirad, si os engaño. Y este, y este. Y ese. Que le sacó la hembra a la cola. Que le está creciendo, mirad. Mira, mirad Isabela. Para que veáis que yo, cuando digo cosas, digo verdades, como puño. ¿Eh? Ahí está. Mirad. Pasa que a veces que las puedo demostrar y esas que no las puedo demostrar. Si yo luego llego a saber que si iba a salvar, hubiese hecho un vídeo la noche de antes y hubiese grabado al pájaro como estaba, para haberlo demostrado. Que es como a mí me gusta hacerlo. Pero yo pensaba, digo, ¿para qué lo voy a grabar? Si este no lo salva,